My people, make una come hear that the GEO don come out again with the old prophecy. Aye, this one so no be small thing o. That the GO prophecy, e dey loud o. People don talk say na im see am, abi na how you take see this one again? Why you no dey give real prophecy? The other one wey you give, you talk say na so they go win Nigeria. Everybody come begin dey give you gbas gbos. They come dey give you woto woto here and there. Say, ah ah, why you no dey talk wetin you dey see? Na only wetin you no see, na you dey talk about. My people, make una come hear something. Our daddy GEO don give im own prophecy o. The prophecy wey our daddy GEO come give this time no be small thing. And the prophecy come shock a lot of people. Say, ah ah, which kind prophecy be this? Which kind prophecy gizzy be this wey our daddy GEO come drop like this? Say, ah, this matter don pass, be careful. Say, I hope everything is alright for daddy GEO. No be small matter o. When people come dey see, say, ha, no be wetin dem expect dem dey see o. No be even wetin dem think dem come dey see. See prophecy wey daddy GEO come dey give. Right now, my people, today's game will not get to penalty shout out. Nigeria will defeat Ivory Coast comfortably. Na wetin e talk be this o. Hey, hey, hey. Wahala, wahala, dey talk say na bicycle. E dey drag bicycle, but the bicycle no gree move. Na im be the prophecy wey e give. Daddy, you sure say na God call you so? Who come call you like this? Na daddy dem call am o. Hey, you have said it again. Make we see. Una no see wetin come happen. The prophecy wey daddy GEO come see now, e no come be prophecy wey people come dey expect o. They say na negative prophecy. Na im daddy GEO come see. I tell una say e get as e be. This man, they need to check am. They think say na joke o. They need to sit down, check everything if e really dey alright with am. No be say e just come begin dey talk him own thing o. Anyhow e see am, anyhow e reason am, e just feel or e dey working with assumption. No be small thing. No be call, na flashing una dey see. Wetin be this? E clear for una eyes na. Una no dey see something? Kai, chai. Get mouth for this country. Daddy GEO just dey make things worse for am. Na be wetin people dey talk. Na he call God o. They say no be he call himself. Na he call God. God no call am. You had only one chance to win people's heart. You have. But right now, you are just doing anything you like. Which kind daddy GEO be this one? The thing tire a lot of people when they come begin dey see how daddy GEO come dey go about im own prophecy, prophecy wey e no dey work. You don lie for church when you just start. Imagine, kai, if this your good prophecy come to pass, I will not insult you again o. For where e come to pass, e no come to pass. The assumption no come to pass. Are you sure you can keep this promise? I can change my mind. It depends on my mood. Make we try win first. E where? E no work like that. Daddy prophecy no come to pass o. Why Joe go dey talk wetin e no see? Why e go dey put out wetin e eye sef no even see? I no even understand. You stop mocking God. Anytime you put your hands and put mouth on a lately does not progress. Yo, you said South Africa will surprise Nigeria and the opposite, and now you predict for Nigeria. Look at the outcome. Una don see am now. People don dey fight you o. Wetin make am put mouth for Nigeria match? With due respect, sir, close down your church. Hey, wo, this one shock me as I see am o. They no dey tell Joe say as e be like this, so make dem no go to run finish. Make e close down im church, make e no dey embarrass people again. Indeed, you and Judy does not fit each other. We have seen. And then what should we think now? For the second time, you have prophesied lies. Two lies don dey for ground. For our daddy GO, na so they talk o. They say the first one na for South Africa own, e no work. The second one, Nigeria dey win, e no still work. Yul Edochie, wetin be all these ones? Why you come dey fall your hand like this, fall your leg, fall your old age at the same time? They say na bad luck e too much. If Nigeria lose now, you cause am o. God loves proving lies wrong. I pray you overlook this your statement and grant Super Eagles grace of winning. Una don see am, dem don know say Yul Edochie no see any koko. If you predict wrong, the way Nigerians go drag you legelege and your church, your name go be sorry. Na im be all these ones. Yul Edochie don come again. Face first fake prophecy every time. Yul Edochie always fall out with. Hi! Church wey you open, make e say make e take make small jege for e body. E don dey use am take dey do overdo. E don dey use am take dey do anything wey e like. This prophecy is not good for a start. You have just invited more hatred, my pastor. Which kind pastor be this? Well done. How is the family, sir? That people, 'cause people don tire for prophecy wey e dey give, and they say the prophecy no be genuine prophecy, na fake prophecy na Yul Edochie dey give. They say why e go sit down begin dey give wrong wrong prophecy to the masses. Today you people will confirm that Yul is not the true son of God. Oh my goodness. Yul, why all these things? Why you can't just dey characterize yourself like this? Eh, Yul Edochie, why, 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 why? A lot of people don talk to am, make e sit down for house, make e close im ministry. He is not fit at all to become a Daddy GEO. Daddy GEO no be man o. You worked for it. You pays a lot of sacrifice. You know the sacrifice wey the pastors out there don pay? You don pay am. No be by just come and say you be Daddy GEO, make people come dey call you. No be so. They say it is not done that way. You must pay a sacrifice. You go ask Divia just to be relevant. Yul, oh, Yul. Eh, you no get better for Mongular family. You don start again o. Why you dey do like this? Why you dey call Nigeria name for your wahala? Why you no face your fake prophecies just to yourself and to the people wey e dey support you? Na so people come dey give am to am o. Why you come dey prophesy for Nigeria wey e no concern you? They say they no call am make e come prophesy. No be he be the pastor wey e suppose to even prophesy. At the end of the day, e come dey prophesy for Nigeria. No be small thing o. They give am woto woto. They give am sigi sigi. E see me, e see when for wetin make am even make that prophecy. No be small woto woto. You see for left, right, side and back. For everywhere na they take give am. Hand meet am. Hey, wey. Yul Edochie don enter one chance for Nigerians hand o, because of wetin e dey talk wey dem no send am. I no see matter people.